Victor Hugo. À Juliette Drouet. Mon bras pressait ta taille frêle. Mon bras pressait ta taille frêle et souple comme le roseau. Ton sein palpitait comme l'aile d'un jeune oiseau. Longtemps muets, nous contemplâmes le ciel où s'éteignait le jour. Que se passait-il dans nos âmes? Amour, amour. Comme un ange qui se dévoile, tu me regardais dans ma nuit avec ton beau regard d'étoile qui m'éblouit. Lettre de Victor Hugo en réponse à Juliette Drouet. Tes lettres, ma Juliette, c'est mon trésor, mon écrin, ma richesse. Notre vie est là, déposée jour par jour, pensée par pensée. Tout ce que tu as rêvé est là, tout ce que tu as souffert est là. Ce sont autant de petits miroirs charmants, dont chacun reflète un côté de ta belle âme. Le jour où ton regard a rencontré mon regard pour la première fois, un rayon est allé de ton cœur au mien, comme l'aurore à une ruine. N'oublions jamais cet effroyable orage du 24 septembre 1835. Si plein de douces choses pour nous, la pluie tombait à torrents, les feuilles de l'arbre ne servaient qu'à la conduire plus froide sur nos têtes, le ciel était plein de tonnerre. Tu étais nue entre mes bras, ton beau visage caché dans mes genoux, ne se détournant que pour me sourire, et ta chemise collait par l'eau sur tes belles épaules. Que ce jour-là soit un souvenir d'or pour les jours qui nous restent. Ici notre union s'est scellée dans une promesse solennelle, ici nos deux vies se sont soudées à jamais. Souvenons-nous toujours de ce que nous nous devons désormais l'un l'autre. Ce que tu me dois, je l'ignore, mais ce que je te dois, je le sais, c'est le bonheur. Comment ne vois-tu pas que tout ce que je te fais, même le mal que je te fais, c'est de l'amour? De l'amour fou, extravagant, méchant, jaloux, inquiet, tout ce que tu voudras, mais de l'amour. Tu as brûlé mes lettres, ma Juliette, mais tu n'as pas détruit mon amour. « 5 heures du matin, ma bougie vient d'expirer, le jour commence à poindre. Il y a un mélange de l'une à travers l'autre. C'est à cette lumière que je t'écris, ma pauvre bien-aimée endormie. J'y vois à peine sur mon papier, mais il fait à toute heure grand jour dans mon cœur, quand il s'agit d'y lire que je t'aime. L'amour est une lampe qui ne s'éteint pas. À bientôt dans quelques instants, je serai près de toi, je baiserai tes beaux yeux et je leur demanderai pardon de les ouvrir de si bonne heure. Je t'aime d'un amour profond, entier, inaltérable, grave comme moi, beau comme toi. Tu es ma bien-aimée, ma vraie bien-aimée devant Dieu, devant les hommes, toujours plus douce, toujours plus dévouée, toujours plus belle. Je suis heureux par toi. Je suis fier de toi.
sois heureuse, en te souvenant que tu as été une bonne, brave, généreuse et admirable femme, que si je vis, c'est par toi, que tu t'es dévouée pour moi, et que je baise tes pieds, et que je t'aime. Je veux qu'on retrouve un jour la trace de ta vie dans la mienne. Je veux qu'on sache que je t'ai aimé, que je t'ai estimé, que j'ai baisé tes pieds, que j'ai le cœur plein de culte et d'adoration pour toi. J'ai déploré plus d'une fois les fatalités de ta vie, mon pauvre ange méconnu. Mais je te le dis dans la joie de mon cœur, si jamais âme a été noble, pure, grande, généreuse, c'est la tienne. Si jamais cœur a été bon, simple, dévoué, c'est le tien. Si jamais amour a été complet, profond, tendre, brûlant, inépuisable, infini, c'est le mien. Ô chers doux anges, quel bonheur! Je vais être réuni à toi, ma joie, ma vie. À Juliette, le 31 décembre 1851, 8 heures du soir. Mon doux ange bien-aimé, voici l'année qui finit, année de douleur, année de lutte, année d'épreuve. L'année qui commence sera l'année d'espérance, de joie et d'amour, n'en doute pas, car c'est tout mon cœur qui me le dit. Je suis proscrit, banni, exilé, séparé des miens, pauvre, errant, frappé au cœur. Et pourtant, quand je me tourne vers toi, il me semble que je vois le bon Dieu qui me sourit. Tu as été admirable, ma Juliette, dans ces sombres et rudes journées. Si j'avais eu besoin de courage, tu m'en aurais donné. Mais j'avais besoin d'amour. Et sois béni, tu m'en apportais. Quand dans mes retraites toujours périlleuses, après une nuit d'attente, j'entendais le matin la clé de ma porte tressaillir sous ta main, j'oubliais tout. Je n'avais plus de péril ni de ténèbres autour de moi. C'était la lumière qui entrait. Oh, n'oublions jamais ces heures terribles, et pourtant si douces, où tu étais près de moi dans les intervalles de la lutte. Rappelons-nous toute notre vie, cette petite chambre obscure, ces vieilles tapisseries, ces deux fauteuils côte à côte, ces repas au coin de la table avec le poulet froid que tu apportais, ces causeries si tendres, tes caresses, tes anxiétés, ton dévouement. Tu t'étonnais de mon calme et de ma sérénité. Sais-tu d'où me venait cette sérénité, ce calme? C'était toi. Vois-tu, Dieu ne frappe jamais tout à fait. Il nous a jetés ici, mais ensemble. Qu'il soit béni. Dans ces années si vite écoulées, hélas, ton âme a dépensé des trésors de tendresse, de dévouement, de fidélité, de vertu, et pourtant, cette belle âme est plus riche que jamais. Tes yeux m'ont donné bien des sourires, ta bouche bien des baisers, et pourtant ton doux visage est plus jeune que jamais. Tu as tout donné, et tu as tout gardé. J'ai eu tout, et tu as tout.
Il n'y a que les astres du ciel qui puissent ainsi donner sans cesse leurs rayons, sans diminuer leur lumière. L'année qui vient de finir a été triste. Une moitié de mon cœur est morte. Oh, que tu as été douce pour moi dans ces heures d'angoisse. Que Dieu te récompense et te bénisse. Ton amour, ô mon ange, ressemble à la vertu. Je t'attends ce soir avec bien de l'impatience. On dirait que les battements de mon cœur voudraient hâter les pulsations de la pendule pour y arriver plus vite. Quand je ne serai plus qu'une cendre glacée, quand mes yeux fatigués seront fermés au jour, dis-toi si dans ton cœur ma mémoire est fixée. Le monde a sa pensée. Moi, j'avais son amour. Victor Hugo. Décédée le 11 mai 1883, Juliette Drouet repose dans le cimetière de Saint-Mandé. Sur sa tombe figurent ces mots: quand je ne serai plus qu'une cendre glacée, quand mes yeux fatigués seront fermés au jour, dis-toi si dans ton cœur ma mémoire est fixée. Le monde a sa pensée. Moi, j'avais son amour.